What's up mga part, may adlaw sa inyong tanan. Another day, another problem na po datong isolve karon nya. Atong problem for today is about electromagnetic fields in matter. So mo na itong problem, no. In a dielectric slab used in a capacitor, the material experiences an electric field of 120 volts per meter. The dielectric constant ER of the material is 5. Calculate the polarization of dielectric material. So, ang atong formula nga gamiton ani, no, calculate the polarization. So, P gipangita diri, no. Pangita. So, atong gamiton ana is P nga mao ni ang formula equals epsilon 0 xe electric field or equal to epsilon 0 er minus 1 electric field. So mao na itong gamiton nga formula, no. Dali ra kayo, ato na lang ipang input, no. Epsilon 0 nato kay we all know nga epsilon 0 kay constant ra man na, constant 8.854 times 10 to the power of 12. Then atong ER is 5. So 5 minus 1. Then sorry. Electric field nato is 120 volts per meter. So i-input na nato largo sa atong calculator, no. 8.854 times 10 to the power of negative 12 times 5 minus 1 is 4. 4 na nato largo, no, times 120. Pag equals na to 4.2499. So atong P is 4.25 times 10 to the power of 9 coulomb per meter squared. So maraton na nga ato ra kadali sulbahon ang electromagnetic fields in matter. So mao ra to tanan mga part, og salamat sa pagtan-aw.